¿Es la camioneta blanca? Better.
A ver, Mateo. ¿Mi llave? Mira, Luis, no terminado de doblar ni un forro ni nada. ¿Mis rizos? ¿Qué? Míralo. Bonito, está la geometría metida. Sí, así es. ¿Ah? Sí, es metida. Ah. ¿Se arma con la geometría? Claro que no sé cómo se usa, pero... Mira, yo te explico, me vas hablando en el marcha, the place you want to go. ¡Ah, Dios mío, del carro! ¡Uy, hijo de puta, mirá! ¡Míralo! ¡Juez! ¡Juez! ¡Abran la puerta! Si no lo cambio de juez, te lo ya, hermano. Una, inmediatamente. Vean, viejo, es que la bronca que lo va a ver allá abajo esta tarde, la de raca. Lo van a dejar de juez. Vale la cacaña, güey. 5.750. Uno, dos, tres. ¡Míralo, otro cañón! ¡El Iguave Team! No hay por qué desconfiar. ¡Buro! ¡Al borde del tejado! Podría volar. Ha venido un ángel y el cielo existe. Ya no tengo. Sentimientos han estado huyendo la verdad. Cierro los ojos y bailo al borde del tejado. También, papá, y la mamá, y la mamá, y la mamá.
5 de frente. Suave. O el 5 que está de 3. Sweet little princess, let me introduce this frog nest. You alone can get him singing. He's all puffed up, wanna be your king. Oh, you can do it. Come on, come on, come on, come on, come on, come on, come on. Lady, kiss that frog. Splash, splash, heard your call. Bring you back your golden ball. He's gonna dive down in the deep end. He's gonna be just like your best friend. Royal blood running through my skin. Oh, can't you see the state I'm in? Kissing better. Kissing better. Can't you hear beyond the croaking? Don't you know that I'm not joking? Are you think you won't? I think you will. Don't you know that this tongue can kill you? Come on, come on, come on, come on. Come on, come on, come on, lady, kiss that frog. Let him sit beside you, eat right off your plate. You don't have to be afraid, there's nothing. Kiss that frog, you will get your prince.
Do I stress you out? My sweater is on backwards and inside out, and you say how appropriate. I don't want to dissect everything today. I don't mean to pick you apart, you see, but I can't help it. And there I go, jumping before the gunshot has gone off. Slap me with the splintered ruler. And it would knock me to the floor if I wasn't there already. If only I could hunt the hunter. And all I really want is some patience. Do I wear you out? You must wonder why I'm relentless and all strung out. I'm consumed by the chill of solitary. I'm like Estella. I like to reel it in and then spit it out. I'm frustrated by your apathy. And I am frightened by the corrupted ways of this land. If only I could meet the maker. And I am fascinated by the spiritual man. I'm humbled by his humble nature. Yeah. And what I wouldn't give to find us so late. Someone else to catch this drift. And what I wouldn't give to meet a kindred. De allá para acá y no me tienen que ayudar. Bueno, despegar rápido. Baby, you're nowhere.
you every time. You put your lips to her lips to stop the light. Your skin is pale like God's only dove. Screams like an angel for your love. When she makes you watch her.
corre. Pero por rápido. Thank you.
¡Aquí! ¡Aquí! Choking on the splinters. Escándalo en los papeles. Sicarios. Uno. Solo sicarios. Dos.
tres. ¡Sí, adiós! Rafa Piano, venga. Rafa Piano. Rafa Piano, uno. Uno, dos, tres. ¡Rafa Piano! Vámonos, vámonos, vámonos. Con la guaya. Too much.
Chardonnay. It's a death row pardon, 2 minutes too late. And isn't it ironic? Don't you think? It's like rain on your wedding day. It's a free ride when you've already paid. It's the good advice that you just didn't take. And who but a flood with figures? Mr. Prince, it's free to fly to sue. Suavemente por debajo para dar la velocidad constante del viraje. Cuanto más tiras, más rápido giras. Cuidado, es posible entrar en autorrotación si tiras del freno demasiado lejos o rápido. Mientras que en la barrena se está acelerando, puedes sentir la fuerza del giro más rápido. La autorrotación puede ocurrir sin querer después de una plegada frontal asimétrica si no estás preparado para contrarrestarla el viraje e inflar la batida. Para salir de la barrena, desfrenar suavemente. Si desfrenas muy rápido, la vela puede adelantar y caer picado. Estate siempre preparado para templar con los frenos. Orejas. Bueno, vamos a mostrar orejas. Estoy volando normalmente a plena velocidad. Alcanzo la banda A para tirar por debajo y al lado de las dos líneas A exteriores. Cuidado no tirar de la banda A. Las orejas se pliegan. La velocidad de descenso se aumenta. Todavía tengo el movimiento pendular. En verdad, no estoy avanzando más rápido, solamente estoy avanzando. Se puede ver que hacer orejas es un método muy fácil para perder altura con seguridad desinflando las puntas de la vela. Hay que hacerlo exactamente. Vamos a verlo otra vez. Voy a poner orejas. Hay que seguir agarrándose a los frenos y tirar de las orejas de los dos lados. Es importante seguir agarrándose a los frenos. Puedo cambiar el centro del péndulo. Así. Mientras que esté en orejas. Cuando yo suelto, ellas vuelven solas. Si tiras un poco fuerte o tiras de las líneas incorrectas, el borde de ataque completo puede plegar como esto. Puede ponerse mucho más grave dependiendo del tipo de vela que lleves. Voy a mostrarlo otra vez. La pérdida de la línea B. La pérdida de la línea B es otro método eficaz de perder la altura, para un descenso rápido pero bajo control. El piloto tira de las bandas B hasta que la vela se arruga y empieza a bajar verticalmente. Poniendo los mangos de los frenos alrededor de mis muñecas, alcanzo las bandas B. Tiro suavemente, pero con fuerza, 20-30 centímetros por debajo. Estoy bajando ahora. Vuelvo detrás de Pony. Bajando rápido. Estoy soltando suavemente las bandas B para volver al vuelo normal. Hay que coger las dos bandas B, una con cada mano. Espero que lo veáis bien. Y tirar.
la vela empezará a arrugarse donde están las líneas B y la parapente empezará a bajar. Esta es una buena perspectiva de ella. Soltar suavemente y la vela avanzará otra vez. Para que podamos verlo otra vez, hay que tirar firmemente, pero no forzarlos. Además de soltarlos con firmeza y no con tanta suavidad. Lo vamos a mirar otra vez. Tirarlos, ahí está. Empezamos a bajar bastante rápido y luego soltamos. Algunas velas tienen tendencia a entrar en fase de parachutaje después de esta maniobra, especialmente si sueltas las bandas muy despacio. Hay que asegurar que sueltas suavemente y bastante rápido. Hay que probar esta maniobra con mucha altura la primera vez. Todas las pruebas que realizamos fueron hechas en condiciones controladas. Volábamos sobre el mar y disponíamos de un gran equipo de seguridad. Cuando intentéis estas maniobras por primera vez, hay que hacerlas con el instructor y con un buen equipo de seguridad. Pero, por supuesto, el mejor método para tu seguridad es volar seguro. No volar en turbulencia, no volar en rotores, no volar cuando haga demasiado viento. Y quedarse siempre dentro de las limitaciones de la experiencia. Así disfrutaréis del deporte y lo pasaréis bien. Since the beginning of time, man has been striving for the higher, hungering for the freedom of the skies. Man has always wanted more. Man has always wanted to be larger than life. You flow divine.
string. Are you ready? Are you strong enough? Do you feel drawn by the wind of the loneliness tide? Sky, you're diving the pearl.
do it.